Bona tete na bona yeye musango mube na binyo. O nyola bon bunya bwan dedi. Di malalanga o mwenge mwa David. Ebea na dom na lombi. Mwemba mwao mwaba na minei. Ndena di malanga mo. Esele biso di longe ne munyenge na sangwasu nyamoni. Mwanei na lombi. Ne munyenge na sangwasu nyamoni. Alangondola obeti ledi. Bibele londinde na maniaka. Pete na Yesu atondi pemba. Ne munyenge na atondimba. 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 Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Atondimba mbape na tondimo. Ndolonde bolimo awe dino. Apoi owo namba na bewonja. Mbale iwiye atondi pemba. Ne munyenge na atondimba. Atondiwa. Atondimba. Ne munyenge na atondibiso. Atondibiso bese. Tetenin kande di ma sombisane no owa omunyenge muma weye biso tongwia na owa wa momene namse e alango o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Mwenge mwa David ebwea na dom na lombi. Mwemba mwaba na minei ote netila benna. Bon ndebwe bunya Yehova awe kino. Esele biso dibwe munyenge. Dibepe mtam. Amen. Ba ndolo o Yesu. Mulonge ngoso. Ende jemba na ibiye onyolanje. Nabu bunya bwende bunya bwena Yehova awe kino. Onyola na Yehova nde awe kibo bunya. Etenge na ba bwane bo bunya munyenge. Na kekiba isemba momene miwedi. Ngamia mese setomo Yehova nde awe kimoi. Demonda awe kimia mese. Njiso ima bole na bunya te bosi wele bebi so jandala mnyenge. Yende yeketenge onyola na disi mawele bola Yehova epola boso. Misongi masu ni madilea biso. Bolo babato be masinele biso. Mwenge mabele sonde biso na di bole Yehova epola boso na. Munyenge mwao muwelebe dongo lasu. Muna tete muna yeye. Owa na mba di bina bunyate papa lubande abole bisomo. Bunyate papa lubande abole bisomo. Jokwe ojana ne bisomo mene. Nanga epupanga lowe. Nga tuwe nga njai. Nga epembi nga bongo. To lambo to diwo. Disi bola bisona di dimbeye na Yehova nde awekibo bunya. Onyola su etengen pena di bwane bobunya mnyenge. Di bwane pe Yehova mnyenge. Onyola bubunya. Momene ya bole watunga na mudimu wa musangi. Wena mongwane biso wele sontane na mnyenge mwende epuma ewo yao. Tunga na mudimu sangi. Diwele utimbisele. Bunya bwaja nyambete. Janda la munyenge na mutamu. Odinala Yesu Kristo sangwasu.
Amen. Na mabola wa masoma Yehova onyola yene yala. Na masoma wa tubo o nyola munienge. Dibela beno o leele. Dibela beno o senga. Dibela beno o bene. Bola bisona o bunyate. Diwele jene owa. Diwele kasa owa. Diwele bola ne owa. O munyenge mwande dango na ndolango o tete nasu. O dialongo ndedi mabake no nye obeboa. Nunu mabowe. Mukusa to muna nyuwe. O dialongo ndedi mabake no. Tete mbo ate. O dialongo ndedi mabake no mwemba mongo. Wamomene bolana. Dongolongo dile ele nyolo oten. O Kristo Yesu nyabundea. Munyenge mwende dongolongo. Bolana mwemba mongo mubie osebea. Wase ni mbwemo. Munyenge mongo mwambale umambo mina mimongo. Seto munyenge mwandumban. Nde munyenge mumawende na wamomene. Tungwana ngiyango ya mudi musangi. Dangwane biso. Obenbe domsedi. Bunyate. Botiana bun. Ubende biso jandala mienge u Kristo Yesu. Amen.